Ay, azur kca winna d as-yakkan ica, kksen-as ica. Aha wa ar ibeṭṭu lemnaz iẓil, insi ittenna ur iẓil. Wa hawa ar ittxilaq ṣṣab ikter man si tenna tiyurun. Aha wa ma gzraran ittɛic ur illi winna t-yanin. Aha wa suder xaca d-iyi tḥenna d tsamḥed imcexḍix. Aha wa tifsad d-iyi lmeɛṣiyat a Ṛebbi ɣriɣ-ak. Aha wa sinfwad d-iyi xila ṣaymi ɣer wayeḍ atu. Aha wa nekk ak sahla di terwi meṭṭi wer di tɛaffa. Aha wa hatan zgum imaziɣen ay inɣan ar n txemmam. Aha wa mer da tella semsaḍut tajimt ad teqqim ɣur-wen. Aha wa ur da ttaǧad amugu icerwan icawen aksan. Aha wa idda uɣu ixwazi txamir-nnun ay imḥuyal. Aha wa nekk ak sahla di truḥi meṭṭi wer di tɛaffa. Aha wa hatan zgum imaziɣen ay inɣan ar n txemmam. Aha wa yadda yanna ixbab n txanni rḥyat xgul lmaḥal. Aha wa yuǧǧan kra jelli ǧaǧen-nni skyan am ismalun. Aha wa di sizzenza tamazirt siwilli mi yak lɛcur. Aha wa yemca-sen yan walli cakku-yas imḥufen-nnun. Aha wa yas-ayan aɛeggad ikfus imemmi-s akid tḥeyya. Aha wa nekk ak sahla di truḥi meṭṭi wer di tɛaffa. Aha wa hatan zgum imaziɣen ay inɣan ar n txemmam. Aha wa yadda yanna ixbab n txannusin axci ixf iɣir. Aha wa iwaɛd bu lehrid akn isaɣ ay agurrat n ččin. Aha wa di sizzenza tayuga xf ssalaf n lefni tḥerrat. Aha wa yar isen yali yisni tamara xf walmessi. Aha wa nekk ak sahla di truḥi meṭṭi wer di tɛaffa. Hatan zgum imaziɣen ay inɣan ar n txemmam. Aha wa yadda yanna ixbab n lmal iḥerya inna iksa. Aha wa la tizzenza bara di ffeɣ afus i ay tla n tirit. Aha wa iqqim-as lgeryaǧ i umeksa inna ssiweḍ-it-in. Aha wa ur yad teqqim i tizzurt ddant wuli da icerwan. Aha wa wenna yettaẓen ad ičč leḥram la yesɣus leḥlal. Aha wa nekk ak sahla di truḥi meṭṭi wer di tɛaffa. Aha wa yadda yanna ixbab n txannusin ay inna itessu. Aha wa la tizzenza kti zizrin icirran si usemmiḍ. Aha wa ya iḥerbel n wuzun teddam ɣer iɛeṭṭaren n ssuq. Aha wa ya ǧa ssaɣen taḍurt cini lkacan awrḍin. Aha wa nekk ak sahla di truḥi meṭṭi wer di tɛaffa. Aha wa ɣas azgum imaziɣen ay inɣan ar n txemmam. Aha wa mur ufiɣ isegni d imɛiwan llan smutter axxam. Aha wa maca qellan imaziɣen nnas isenni lḥerfa. Aha wa yedda ufliǧ n taḍut maci ttcerrafen tarḥalin. Aha wa ddan ixcaben wida isemsasan aḥemmar n uxxam. Aha wa la tibennu uryaz a lɛafan rrayc-is si ssuq. Aha wa nekk ak sahla di truḥi meṭṭi wer di tɛaffa. Aha wa mur axtu lɛadan xaya ɣer ɣatan ay di-yis. Aha wa ma ɣad iqabel ad iṣḥu ma sin takka d ar meskin. Aha wa unna silan afud ad ten-sɣin sɣan ṭaksiyat. Aha wa ur isima awǧim ɣer as turulal n uxxam. Aha wa kuya sella imjuhad sisan lla tkan ɛari. Aha wa ya imezwura di yun ḥnin tmani taḍfi-nnun. Aha wa lbarud as-tid umẓen wid ttusɛnin ɣifun. Aha wa ya saygir uxubi icirran-nnun ay imḥuyal. Aha wa imagfan amazan ɣer simettin nnan ḍellin. Aha wa ya wagufan amazan ɣer simettin nnan ḍellin. Aha wa ya d asen-yini labas ɣas ur lli imnayen-nnun. Aha wa tga tarict taǧalt immut-iyi snat tyuwin. Aha wa ya bu ḥebba ya gujil ru imeṭṭawen s almsiḥa.